ס'איז מיר שווער צו גלייבן אז ס'איז דא היינט א ישיבה בחור אדער א אינגערמאן וואס ווייסט נישט פון בחורים וואס האבן געקוויט vaping אדער smoking. נישט דא. מיין טעלעפאנען הערן נישט אויף צו קלינגען א גאנצן טאג פון בחורים וואס באדאנקען מיר, פון מגידי שיעורים, ראש ישיבות, טאטעס און מאמעס, פון לאנדאן, פון אמעריקע, אפילו פון אוסטראליע, פון ארץ ישראל, פון איבעראל, אונזער קאמפיין איז ברוך השם א געוואלדיגע success, איך האב קיינמאל נישט געהאט אזא גרינגע קאמפיין, גרינג מיין איך צו פועל'ן ביי מענטשן, יא ס'איז א שווערע קאמפיין ווייל איך דארף אסאך רעדן, בחורים רופן מיך כסדר, מען פרעגט שאלות, זאכן וואס איז די זאך, איינע פון די מערסטע שאלות וואס בחורים פרעגן איז, וויאזוי? ס'איז מיר מורא'דיג שווער, איך בין באמת addicted און בחורים ווילן באמת אראפגיין פון דעם, און זיי זוכן א גרינגע וועג, טאמער איך גיי ענק זאגן אז ס'איז גרינג, איז גיי איך זיין א שקרן און איך גיי עס נישט טון, ס'איז נישט גרינג, אבער איך וויל ענק מסביר זיין א מורא'דיגע mindset וואס איך האלט אין איין זאגן פאר בחורים און בחורים זאגן אה, ביסט גערעכט, און דאס האט זיי משכנע געווען. יעדער איינער געדענקט אדער ווייסט פון א משגיח וואס האט דיר פרובירט אמאל איינצוטיילן וואס צו טון און פרובירט דיך צו קאנטראלן, א טאטע און א מאמע וואס זענען אמאל controlling מיט צווינגען צו געבן צו עסן, די טבע פון א מענטש איז ווען א מענטש וויל דווקא דיר עפעס געבן אנטלויפסטו און דו ווילסט עס נישט נעמען, אזוי איז די nature ביי אינגעלייט, ביי בחורים, ביי שלום בית, אוי דו ווילסט אזוי וויל איך דווקא פארקערט. אבער וואס איז amazing איז ביי ציגרעטלעך און ביי vaping לייגט מען אריין ניקאטין וואס יעדער איינער ווייסט אז ניקאטין האט נישט קיין taste. פארוואס לייגט מען אריין ניקאטין? דיך צו קאנטראלן אז דו זאלסט בלייבן א customer לעולם ועד. דו בחור, דו יונגערמאן, דו באלבאס ווערסט א עבד פאר מיר ווייל איך לייג דארט אריין וואס איך וויל און איך וועל דיך פיטערן צו דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט. און דאס קאנטראלירט די מח, ס'מאכט דיך שושו, ס'מאכט דיך צוקוקט, און ס'מאכט דיך addicted פאר דיין גאנצע לעבן. שטאטס דו זאלסט זאגן, איך גיי נישט זיין פארריקט, דו קאנטראלסט מיך, איך וועל דיר ווייזן, איך וועל נישט רייכערן. גייסטו און דו ווערסט פארקויפט פאר זיי. בשעת ווען דו ווייסט אז די ערשטע ציגרעטל, די צווייטע ציגרעטל, מסתם די ערשטע צען אדער צוואנציג איז געווען עקלדיג, דו האסט דיך געעקלט פון דעם, דו האסט דיך געצווינגען, פארוואס? ווייל איינמאל די מח באקומט אביסל ניקאטין, אטאמאטיש וויל ער שוין נאך, און די companies קאנטראלן דיך, די brainwashing וואס זיי לייגן אין די papers, איך איך לערן עס אזוי, לאמיר עס לערנען צוזאמען, עס קומט ראש השנה יום כיפור, דארפסט נישט בעטן כתבנו בספר חיים טובים פרנסה וכלכלה, גאולה וישועה, וואס מאכסט דיך משוגע, זייט נחום vape ט מאכט ער deals רעכטס און לינקס, דאס איז פרנסה, ווילסט א גוטע לעבן, הייב אן צו vape ן, מארלבארא הרג'ט, דעיס מאכט לעבן! דעיס שטותים רעדט מען ענק איין און דו נאר פאלסט נעבעך אריין און דו לאזט דיך פירן פון דעי חברה. איך דארף גארנישט טון איך קען שטיין אויף א דאך, עטס האטס געזען די advertisement, איך קען שטיין אויף א דאך און די לייטער פאלט אראפ, איך האב נישט קיין פראבלעם, איך vape איך וועל אנקומען אונטן, איך האב א פראבלעם מיט א תוספות איך וועל vape ן איך וועל אנקומען אונטן, מיין קאר איז צובראכן איך דארף גארנישט טון, איך הייב אן צו vape ן די קאר ווערט געפיקסט. דאס איז וואס brainwash ט ענק, און עטס לאזטס ענק איינרעדן פון די טיפשים, פון די חכמים וואס זיי זוכן טאטע money, money, דיין געלט און דיין קאנטראל. ס'קומט דריי טעג ראש השנה יעצט, ראש השנה איז מען ממליך דעם אייבערשטן, און מען איז ממליך זיך איבער זיך, דו זאלסט זיין א מלך איבער דיר. יעדער איינער וואס איז addicted צו vape אדער ציגרעטלעך איז א עבד. צו וועמען? צו דעם וואס האט אריינגעלייגט ניקאטין אין די ערשטע פלאץ, די ערשטע מאל דיך צו מאכן פאר אן עבד און דו ביסט געפאלן פאר אים. האסט יעצט דריי טעג זיך אפצוגעוויינען. שטיי נישט אין קיין קרעמלעך ווען מען רייכערט, ס'איז גרינגער ווי עטס מיינטס, ס'איז א בחינה פון פאר ווען מען גייט אריין אין דעם זיך אפצוגעוויינען קוקט מען עס אן ווי א ריזיגע בארג, נאכדעם זאגט מען ס'איז כחוט השערה, איך רעד מיט הונדערטער וואס האבן געקוויט, יעדער איינער קען דאנקט מיר, איך וויל ענק זאגן מיט די נקודה און דאס דארפט עטס פארשטיין. איינער וואס איז אמאל געווען אין מאנסי אדער אין קרית יואל אדער אין לעיקוואוד ווייסט אז מ'וויל אנקומען פון איין פלאץ צום צווייטן איז דא short cuts, מ'קען אמאל דורכגיין פון א backyard פון איינעם און אנקומען אין גרויסן בית מדרש אדער כ'ווייס אוואו, דורך שפארן זיך אסאך צייט. אנצוקומען אויף א הויעכע בארג אויף Mount Everest איז נישטא קיין shortcut, דו מוזט אנפאנגען אונטן און ארויפגיין אויבן, נישט קיין חילוק וויאזוי דאס איז דרייען. אויפהערן צו רייכערן און צו vape ן איז א בארג, דו מוזט אנפאנגען אונטן און אנקומען אויבן, און די וואס טוען עס, מען שטארקט זיך און מען שטארקט זיך און מען שטארקט זיך, קומען אן און זיי ווערן גליקליכע מענטשן, זענען נייע מענטשן, זיי קענען אטעמען ביינאכט, זיי קענען שלאפן רואיגער, און זיי נעמען אוועק פון זיך די סכנה פון א גאנצע לעבן צו זיין קראנק. קיינער זאל מיר נישט זאגן נאר איינס, נאר פינף, נאר דאס, געוויינטס אין קאפ יעצט, דריי טעג קענט עטס די גרינגסטע, צום געזונט און הצלחה רבה בשם השם נעשה ונצליח.